Mbak undang dengan tuo pakaian orang udah mata. Kok luko dek samilu, cegak diube nak jopi ladang. Cegak nan indak pembadi bakte, jobet merah nyosie juo. Tapi bilo luko dek lidah, sari ubeknya. Mendanyui kau ubun, menggaga karangkai hati. Di luar mungkin ndak membakte, di dalam laramu dibuat. Bak lipek kain dalam hari, disangko bule buah nipah, rupo nyampe bapa sagi. Di luar lipek ndak barubah, di dalam lah cabiak tiok ragi. Gajah terdorong dek gadiangnya, harimau terlebek dek balangnya. Manusia salah dek tingkah lakunya. Kok adalah salah kaki dan talangkakan, salah tangan dan tajambokan, atau mulut dan takatokan. Menghadapi bulan suci Ramadan ini, mari kita saling memberi dan menerima maaf. Semoga kita bisa menyelesaikan puasa dalam keadaan hikmah, dan insya Allah derajat kita akan diangkat oleh Allah ke derajat takwa la'alakum tattaqun.